Shalom au tout Israël, dans le beau nom de Yahshua, le Mashiach, le fils de Yahweh, Yahweh notre Elohim, Yahweh l'Elohim d'Israël pour toujours. Amen. Aujourd'hui, lecture de la paracha Béchalar dans le livre de Shemot, chapitre 13, verset 17, jusqu'au chapitre 17, verset 16. Chapitre 15. Alors Moshe et les enfants d'Israël chantèrent l'hymne suivant à Yahweh. Ils dirent: Chantons à Yahweh, il est souverainement grand, coursier et cavalier, il les a lancés dans la mer. Il est ma force et ma gloire, Yahweh, je lui dois mon salut. Voilà mon Elohim, je lui rends hommage. Elohim de mon père, je le glorifie. Yahweh est le maître des batailles. Yahweh est son nom. Les chars de Pharaon et son armée, il les a précipités dans la mer. L'élite de ses combattants se sont noyés dans la mer des joncs. L'abîme s'est fermé sur eux. Au fond du gouffre, ils sont tombés comme une pierre. Ta droite, Yahweh, est un signe par la puissance. Ta droite, Yahweh, écrase l'ennemi. Par ta souveraine majesté, tu renversas tes adversaires. Tu déchaînes ton courroux, il les consume comme du chaume. Au souffle de ta face, les eaux s'amoncellent, les ondes se dressent comme une digue, les flots se figent au sein de la mer. Il disait l'ennemi: Courons, atteignons, partageons le butin, que mon âme s'en repaisse. Tirons l'épée, que ma main les extermine. Toi, tu as soufflé, l'océan les a engloutis, ils se sont abîmés comme le plomb au sein des eaux puissantes. Qui t'égale parmi les forts, Yahweh? Qui est comme toi, paré de sainteté, inaccessible à la louange, fécond en merveilles? Tu as étendu ta droite, la terre les dévore. Tu guides par ta grâce ce peuple que tu viens d'affranchir. Tu le diriges par ta puissance vers ta sainte demeure. À cette nouvelle, les peuples s'inquiètent. Un frisson s'empare des habitants de la Philistie. À leur tour, ils tremblent, les chefs d'Édom. Les vaillants de Moab sont saisis de terreur. Concernés, tous les habitants de Canaan. Sur eux pèse l'anxiété, l'épouvante. La majesté de ton bras les rend immobiles comme la pierre, jusqu'à ce qu'il ait passé, ton peuple, Yahweh, qu'il ait passé, ce peuple acquis par toi. Que tu les aies amenés, fixés sur ce mont ton domaine, résidence que tu t'es réservée, Yahweh, sanctuaire, ô mon Elohim, préparé par tes mains. Yahweh régnera à tout jamais, car les chevaux de Pharaon, chars et cavalerie, s'étant avancés dans la mer, Yahweh en a fait refouler les eaux sur eux, tandis que les enfants d'Israël marchaient à pied sec au milieu de la mer. Myriam la prophétesse, sœur d'Aaron, prit en main un tambourin, et toutes les femmes la suivirent avec des tambourins et des instruments de danse. Et Myriam leur fit répéter: Chantez à Yahweh, il est souverainement grand, coursier et cavalier, il les a lancés dans la mer. Moshe fit décamper Israël de la plage des joncs, et ils débouchèrent dans le désert de Chour, où ils marchèrent 3 jours sans trouver d'eau. Ils arrivèrent à Mara. Or ils ne purent boire l'eau de Mara, elle était trop amère, c'est pourquoi on nomma ce lieu Mara. Le peuple murmura contre Moshe, disant: Que boirons-nous? Moshe implora Yahweh, celui-ci lui indiqua un bois, qu'il jeta dans l'eau, et l'eau devint potable. C'est alors qu'il lui imposa un principe et une loi, c'est alors qu'il le mit à l'épreuve. Et il dit: Si tu écoutes la voix de Yahweh ton Elohim, si tu t'appliques à lui plaire, si tu es docile à ses préceptes et fidèle à toutes ses lois, aucune des plaies dont j'ai frappé l'Égypte ne t'atteindra, car moi, Yahweh, je te préserverai. Ils arrivèrent à Élim, là étaient 12 sources d'eau et 70 palmiers. Ils y campèrent près des eaux.